Eh, Met, cewek. Cewek. Iyâ. Nah, dâremma mon iyâ. Bhântaèn, yâ. Bhântana? Bhântaèn apa? Matè kennèng rowa. Iyâ. Iyâ, apa? Ini nomor, ayo, yuk. Maju, maju. Dâremma, Met? Ayo, boy. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh kenalan nggak? Boleh, Mas. Nama kamu siapa? Nama saya Momo. Hai, Mas. Loh, aduh, aduh, aduh. Lari.